lost the child, your bestie, you don't know how to console her because you are thinking that the mother is the one that kpai her daughter. Well, they say na two children na your mama get. Why jere? If you no soon waze we gase ga soon wazo koko. Wa ru dovio gwe ya jui. Ikami tsamu wa veterio. Ema no ri dovio gwe ya jui. Oda fe kala e uta because ete no ma egbe yebun. Enogie, when I go ota danu no. Which kind useless question you dey ask, Enogie? You say Mama 50 Cent call Monica, call Frank Victor. Because these people, they help am. They cherish am. Wey be say this he wan crucify, he wan crucify Mama Sharon because say he help Sharon own pikin. And since he help Sharon own pikin, e no be right to still say make we go Mama Sharon side, make we still go console her small. Ije kieku meme no, imwe mimi re. Mare to tuwa we, I carry mimi come, mimi come still greet you. Greet your younger sister, Osawe say. No. Izzy come dey wait. Woman wey dey cry pikin wey kpai. Make dey call her Eloise. Go, go. Then you come say, "Ije do, Ije na, mommy, no worry. Mommy, no worry. Dey fine, dey fine with me." Who we want? Enogie, na but we mut you yene ye Enogie. Enogie, you yene ye. You say you love your mama well well. Because there is the don paki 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 words full right here. Area Sharon dey buy je. Area ga wo biakpa. Say na boyfriend na cause quarrel. The time when Sharon dey alive, why he not talk am? They say they get record. Easy. All of them say they get record. Wey Sharon take confess how him mama boyfriend take dey do vaga her when she dey alive. Na that thing, na Izzy say pull leg. Na that thing say pull leg. People dey donate money. Izzy say he no fit tell people make people donate because they no go give the children the money. That is Sharon bestie o. He say make people not donate. Say they no go give the children the money. Another thing wey she talk, he say if pikin die, if pikin kpai, na papa people na im dey bury the pikin. This Sharon papa wey be say any of us no know. They say don tey wey Sharon papa kpai. Now now, Izzy say make the family, make the father family go find how they want to prepare burial arrangement for Sharon. Say e no suppose to be mama wey dey Rachel Emilia begin dey tell people make people come contribute money take bury their daughter. Don't tell me this girl is not a suspect. Don't tell me. He said na because of that, na he no dey share the GoFundMe. Because of that, na he no dey share the Nigeria account. Make dem take contribute to the burial arrangement of Sharon. You no get, you don hear that one, abi? Who were you trying with the busy? Izzy, I love you. I love you. I no fit love any hypocrite. I dey forbid them. Wado saga ye Sharon. You no get we king of saga. Come and saga Mama Sharon. We dey here, dey wait all of una. E Sharon, uma yo ya wish wa keke. Uma yo ya wish wa keke Sharon. E GP ni you there. O keke uma yo we call attack everybody carry. Dey there dey play. He wants to go saga everybody. Fake, fakest, fake, faker, fakest. Well, make I even when me Sharon Malake, you not like Mama Sharon. If they even ask you now, Sharon papa wey no dey alive, and Sharon mama wey dey alive, who you love pass? You go talk say you love the one wey no dey alive. Uzu Aragbo. Uzu Izzy. Izzy no your maruye. Where they buy no give win it now. They no give, bring it on. Bring it on. Share this video, guys. Bye. Bro, share the video, get why. See now, Sharon head dey expose. Everybody now. That truth now. That one a clear matter. Very clear matter. Wahala. Enogie. Enogie say me, Africa Jama First Lady and her husband. He say he dey tell them sorry because of Mama Sharon wey lose pikin. Ah. Wahala not too much like this. Enogie we. Your marriage don dey ground. Now you remember say your marriage don dey ground. About Jerry, me we say saga. Ugu imi evo, abeg make una come my marriage o. I use my papa beg you, I use my papa beg you, make una come my marriage o. So your marriage dey ground. You dey drag mother wey e lost pikin because of word bestie. Word bestie easy. You don't need. When I drag, Iye Sharon. Iye Sharon love or lost story. Iye na gbele lo ye no wo. Eri wa ya. Iko, eri wa ya. Oh, no wa ma gbe no go ve. Oh, nothing we no go see for all this our. Iswere ye si your for me kiri kiri. Eri ro na kia mi e wo pu wa na. All of una wey dey talk say Izzy is passing through a lot because it's her best friend that just kpai. Izzy is passing through a lot. Let's pity her. Let me make one parable for you guys. Onye say no mi egwi mu o. Onye say no mi egwi mu o. Wa ma mi ego onye say no mi egwi mu o. E ko ga ke egwi na mu ye po. Eh? Ọmọ yẹn ni no we. Ọmọ yẹn ni no we, ibi ẹdùn náà wọ́n mẹ́. Ọmọ no yẹ ewu. De ba wọn no si ọ ewu. Dọ̀wà not supposed na sympathize with it, eh? Okay. Because of a social media, yeah, they want spoil Mama Izzy, Mama Sharon name. I beg not Izzy. They want spoil Mama Sharon name. Mama Sharon wey carry pikin enter Europe. Make children for go get greener pasture. Make children life for better pass you. Now make her bring the children come Europe. Money Europe. Okpame wey dey begin dey smoke igbo. Sharon wey dey carry igbe bag begin dey draw luggage. Today for Denmark, next tomorrow for Czech Republic, the other day for Denmark, the other day for Norway, the other day for Finland. Because you think say na ashawo be the easiest way wey she go take make am. How that one take be mama fault, my people? She was already an adult. If to say Sharon never be adult, she fit go cry give government. If na im mama really dey send am go ashawo road, she fit go cry give government say, "I am 16 years old. My mother is forcing me to do ashawo on road work." Government go take Sharon as their own. They go arrest the mama. Mama go kpai for inside kirikiri. But no, Sharon never complained when she was doing the ashawo when she was alive, because na her will, na wetin she wants. But the next thing people are saying now, how will your mother bring you to Europe? At the end of the day, you will go and do ashawo. Later, they will be saying that mother is a good mother. What of una wey una madam carry come? Many of una wey una dey join Izzy. Na madam carry una come, come pay 70 million, 80 million. That time na Italian lire. Lire na dem dey see for Italy. Then the time wey euro time come take come, madam come dey cut 45,000 euro. Some madam dey cut 40. Some madam dey cut 50,000 euro. And who wa you wire bal wey who wa pay? Una pay o. And una come still build house for Nigeria. Life come better, come better for una. Then Sharon wey mama carry come, come do am. Una say because of that one, make we kpai Mama Sharon. Say because say Sharon don kpai. Your mama wey send you come road work, come do igbeagia for Europe. We never tell your mama say your mama na bad person. Because na situation. Na situation don turn my hand, you baby. Oluwa bless my hustle o. Oluwa bless my hustle o. Hustle na hustle. Anything wey give you money na hustle. We no go fit kpai Mama Sharon say because of say Mama Sharon don kpai. All of una dey write am for comment section say if we let, oh my God, say Mama Sharon no go fit take care of these children. If we let authority collect these children, if no be Izzy, Izzy supposed to take care of these children well. We come make am now. Wait, make they return the senior one. Go give Mama Sharon. If authority carry them. Osalobua agbobago boyu iye. Ye plan ni wa plan ni. Osalobua agbobago boyu wa ye. Madam 50 Cent iye no ge. La wo wo. Try your best. isun. Because that ya posa we say. Egwe enwe Carola ni a push na, iye no ke no push Caro. Je oza ya gbosa we say yeke. Uri enekere obo. Continue your restaurant business. The way devil take dey pray make this grandmama fail, so that everybody go come clap for Izzy say, "Hey, you see, if to say una let Izzy carry this baby, then something for no happen to these children." Pikin wey still dey with mama, something still dey happen to her. May God not allow any bad thing to happen. Make I take her like that. But bad thing will never happen to these children in the mighty name of Jesus. Amen. Me, make I do one example give una. Èmi no te sunu da vi me vi me la dia vi ma ya ku vi parking. Ọmọ ga gbe bọ. Me ni je ọmọ e la dia. Ọmọ gbe bọ. Owe ni ye ta kotion. Iyo ya de ya no saluto. Ọmọ na iga ni. But Osalobua aji no yori on. Osalobua dey come in. Ima egbo yo ade. Ọmọ me ti gbo vi ve yo ma o. Ovi ve na ya yori vi koma. Okay. If to say na another person my pikin follow go play that day now, people go dey talk, "You no sabi take care of pikin. Na im mama." If to say na im mama. No. Things can happen to any person at any time. Exactly. It's just God. Osalobua na pano. Agbo ya we luck. Something can happen, you are not lucky of it. That is the type of thing that happened to Mama Sharon. Mama Sharon was just looking for way for his children to come to a country where there is peace, where cultists for not dey fight person, make children for come get good life. At the end of the day, am I knocking that way? Am I knocking, am I knocking easy? Am I knocking easy? Before you know, ya na gbomo, ya na gbe yo out. Ya ni gbomo yo out ne, ya ni try, ni ya drag eh. Easy we in a voice recording. Ni Sharon pe na ya na ni ya pe. Easy, aga bere Sharon de do pe o. Do pe because of do me no say you be blogger. Since now you never fit blog for your page because you still dey pretend say you dey mourn. Munie, munie. Who see am, they go say na very quiet girl. All these quiet people, they are the most worstest people on earth. Where? Who makes it less so well and young because my bear where? We dey see your level. We and devil. Ewi, that be your spokesman. Ewi come disgrace himself. He say he wan settle with Africa Jama first lady and the husband because of say Mama Sharon lost the pikin. Say Mama Sharon want her down. Ona to abeg. Ewi, my dear, we wa fule gbuwe. Papa Kevin and Mama Kevin, may I not accept your apology. Oh, yeah, it is. This boy, Omele no ri kwo rua, e ko na kin. They know say na mugu now. That is not a genuine apology, Papa Kevin. Run away from this boy because this boy apology is very fake. You cannot come and insult somebody's mother and you are making apology to Kevin. You are not a genuine person. E no get way. So Papa Kevin, throw the apology, go throw away for inside basura. If you don't know the meaning of basura, basura na where they throw away dirty. And dustbin. For Spanish. Dustbin wey you. Abeg, make una help me share this video. Spain woman. Apology say wetin I say dey play. Life is not easy, omo dey play, dey play. Apology say wetin you say, don't play. And you go learn proper. Yes. You know, share this video, guys. Everyone see you get I am your sister, your friend, your guest, safe love. Why your boy, you just, my people. Now I see say the word bestie, AKA Izzy Omoruje, wey wan collect the World Bestie Award entitlement after he friend don kpai. World Bestie. Now you dey post since yesterday say you don go drop Mimi. Shame on you, my dear sister. Because people are overrating you and you are thinking you are Alpha and Omega. You no be Alpha and Omega. You no be God Izzy. Wo Salubua. Her Facebook name na Self Love. Aproko. Aproko Self Love TV Media. Meanwhile, my people, Aproko Self Love TV Media. 1 hour ago, Enogie posted 24 hours ago, your informant. Your informant don fair post am. They no go do agbene na ya ya gbe. God bless you, God bless you. Waya ni tambi zi, God bless you. And wa mo gbogbo ye Sharon. Usalobua fia. Usalobua gbogbo wa nya. Wa ta wa wa. Wa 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 iwa na se no wa se. Damn all my people. Look at what she write. Monica Frank and other useless presenter. I don return my baby Mimi. It's not your baby Mimi. I have returned baby Mimi. It's not your baby Mimi. Okay? It's not your baby Mimi. Wa gbiye wa ne. Wa gi gbiye wa ya lesu ya ne una ite lori omo. Unzan. I returned my baby Mimi to her grandmother since yesterday morning. Why una never tell una pupils? Who be your pupils? The one who get on. You write down for your post, say make people talk am. You no be your informant you go tell. You go tell your informant, you no get where pupu ye wife. Now you go tell now. You be the wait, they will call the shout, "Yeah, yeah, no, he don return the pikin, he don return am." Wasala that they pray for you for comment section. So now only one comment, nice with me for all the comment section. Only one comment. I dey come, I go read the comment, give una, make una read am. Ehen. This presenter bullying children must stop. Person wey dey mourn no dey get all this time. Try make arrangement to bury your friend. You talk too much. I never see any post concerning your late friend. Wey you do, no post. All of my own, they tell Izzy. Izzy is a good friend. Monica is a bad person. Frank is a bad person. In this case, this girl na come worse pass for all friends wey Sharon get. E pain me say Sharon and Ebony come, their friendship spoil. Ebony would have been a better friend than you, Izzy. You are very fake. I still dey miss Ebony. If to say God, no. God for not let Sharon and Ebony quarrel. But Ezekiel, Ezekiel, give I go one with them. According to Frank, he say na Jeff Gbola. Na cause problem between Sharon and the Ebony. Jeff Gbola. Awa gbina ye kia, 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 awa gbina ye. Ebony will not be lay gbina ye kia. At the end of the day, now, two of una no marry the boy. Una go settle. How men take dey cause problem in the industry for among these Nollywood actresses? Gbola na dey always dey cause wahala. Who see that Sharon, the way Sharon take dey do mune, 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 where are we any we kia? Oh, someone. Holy Mary, Mother of Jesus. Na so this Izzy just dey do am. You go think say Izzy no dey, no, e no spoil. And to some of una wey I go do separate video for una. Una wey be Akate children. I go do separate video. Akate children. So my people don return the pikin. No be so suppose to return now. Una no come dey kill again now. But it's even better. Make Mama Sharon kukuma don know say una be enemy. Now una push Sharon. Why I push you? You go now. Easy. Ya ka be post ene before. Lady also be post ene before. Who wa there? Wa be you ka gba we kiapa. Asalogun. Wa be you ka be koko we drag your boyfriend. Ah, Willow. Italian mother-in-law and their children. I never see country where mother and children dey get problem. Pan reach Italy. And even here wa do useless. Kai. Imagine. Now wow, so my people, Izzy don return the baby Mimi. E no be your baby Mimi. Sharon baby. I have returned Sharon baby to his grandmother. Don't say I have returned my baby Mimi because you cannot hate his grandmother and say you like Sharon daughter. Oh, it's not done. It's not done. So those of you who are telling Izzy, God bless you. God bless you for what? God bless Izzy for what? Check her platform. Nothing like burial arrangement for his late friend there. Nothing. WhatsApp group wey they put there. Izzy comot, he said, he tell some of his useless friends wey they comot their self follow am. Say they no dey donate shishi. So tell me, wetin God wan bless am for? Izzy come and dey side people wey talk say Mama Sharon na wicked mother. She dey side these people. Hey, we dey talk and say, they no get we dey talk and say Mama Sharon na useless mother. And na they no get we na im be Izzy. Yes. Speaker, informant. So my people, make it make sense. I beg make una share this video. She don return the pikin. Thank God. Give me rock power, me rock power, I say you up. Yes, because una don already dey write am with fake account say if Mimi sick for e grandmama hand, make dem hold e grandmama. Like say Izzy na im be God wey be say pikin go stay with pikin no go sick. So if anything happen to that baby, wa neru ne rock by we. Okay, Izzy, aneru ne rock by we money, rock by we money, ma have to show we go. Ima ya we go ma gba na ya we go ma ko. E give me rock by we. So aneru yo yo kanu. E ba do ta we, if to say they not come out from her, this thing for now, why would want done with what Holy Ghost fire. Share this video, guys. Yes, hello guys. I am back. To the people who are saying, why were people forcing Izzy to return that child? Wetin Izzy do was not really good. If she na really Sharon late friend, why be say go carry that pikin comot? E no even decide to carry that pikin go dey greet. Yes, my people, who are out right there, I greet you now with better style. I believe someone dey enjoy this program since morning. If you know say you dey enjoy the program, so you have give me love and like, share this video. Make I talk. I don eat overfeeding now, so I need to talk. You don't understand? If you know say you dey enjoy this program, give me thumbs up. Thumbs up this video for me as e dey hot. You see? Izzy Omoruyi. Èmi náà máa wú, ẹ má rèrè wẹ́gbẹ́. Èmi náà máa wú, ẹ má rèrè wẹ́gbẹ́. You understand now? Yes, I don't mind drink. I want you. Zẹ́mi ló kúnná tá ẹ̀gbọ́n. Osalobua na gi mami we gege mu gege egbe money. We ma no. Yes. We ye do ya yan no. Because ke no mu ja ye gbe Sharon. Eh no keke. Now let's go further. You see, as a friend, or see no gele we won't see. You will do everything possible to make sure where everything about your friends goes well amicably. Let me give example of what happened. Area de Gaji, area de G, the room, my big kemi we got boy. You got this other kind of idea. A friend of mine, very good friend of mine, from Africa shop. Until here we marriage was no last 2 weeks. Until here till we marriage. Last 2 weeks Saturday, this very day, ni Izzy ye or Sharon ye gbeji. Then on Monday of on Tuesday of it, on board the room, Roma the Roma from Chino airport in one room for the Nigeria. Then on we only sign stuff, we need to agba we stuff. Then my guy, due to life, you don't even my guy, man, stay his store. Go out him his store. You understand? No, go get one on but yeah, sister now, okay, well, this is not very good to we go, yeah, sister, yeah, like when we shake it up, but not make carriage better in fine. Then better when we are he get on here, but here, tell him, because me tell live video, wow. Yeah, we true again. Anyway, we are very negative. Boy, your sister, no, okay, no problem. We make that arrangement. No, no, no problem. On Monday, Sunday, we are the shop, man. Now we are where the Monday. Now we are the Monday, so Monday, the Tuesday in board. The other week, Saturday, I think, which on the 17th. Now, okay, no problem. Then, Sunday, I got a, my work will store. Na go be luggage so be pa Arewa. The Monday or true name store uta. That Monday me marry store, me marry. Me wa Arewa saga. We true name shop. Ni pa pe aga. Ana wa de maro to we shop. My ga go, my ga go. Na wa po hi uto. The women of Arewa na Rizala. That was Monday evening. Na Rizala na ti ambulance na mo pa. Ẹ̀yin mo pa ya na mo hospital. Tuesday. Doctor kini ye board ni. E mighty me we e me me move ne. So be na dey shop. Make she shop go have. The girl here we shop or the girl here. Ah, babe, how far what soon? The guy oh where the man no soon there no there. What soon? Good man of deal. You know she hospital. E matter we no. Me na dey for me na call number we. Number maju. See the man what number maju. Me that's one call me area. Inari mana pa mana area. Man why we wa check ya hospital wa re city ma ba. Wa se wa ni gba. Nya go na the card de la dia. Me na de ni la dia. En green system na wetin na transfer pa ne. E ire e city money. The condition is too critical. Ya mo bari by the fourth city. My guy. E ga na ba na ri na mo turi. Na mo to gbe ma la mo to na ma na me wa ni city ni ka na yo. We Roma. E ma ya move man na the hospital. Man ya meet the guy. Yan gba leave your egbe ya. Okay. After so that done, man, I, so every day I was going there every day. Ina ya army hospital. Even the boy ya army. You understand? Then he say, "Ni army ni ya, but the two na ni, if you had this store." So the girl was not intended to work his store, but due to when he do ya encourage the girl to have to work his store, make sure where everything is in order. Where a shop the man did here as a friend. He is so wrong, man, we ain't better. Due to condition ni to be in yaji, a condition ni gaji. There are things that we always recordedly. Giving, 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 giving. A family lawyer in Nigeria does not know, you know, Isunu, a marriage is not set. Gotta be 1 week hospital. A marriage is not set. In a hospital. So one end now, na di do mo me. O yi me ti pa di ma. O pe mi are. A marriage is not set. Ana do li ke we marriage. E me na hospital. Mo ga ruwe. I have to. Oh no, the phone. Okay, one someone rush hospital. One the phone. This people ga gbe. I have to move. Na re even ni ji. Ya the phone ve. Cause is a pick. You have the phone in your. You know, you collect the phone. Then you own the phone. You know, make sure we do call the family. Do give away alpha. You know, the phone give hospital. No make away out. Be man the guy, the guy hospital was very, very critical. Family, I reach through me, I reach. Because your house now, you network your phone. Okay? You understand? A lot of things that I covered for him as a friend. That's what makes you a genuine friend. Imagine how a social media live video presenter him. Hello? Hello? I greet you. You do live video. Yeah. Okay, okay, okay. Thank you very much. We will send them WhatsApp now. What? So, these are bloggers. They need the account number. You know, you go, your bloggers, you. Some bloggers in the video when I will call now. You understand? You feel me? Na play, na play, na play, na play o. Eri man ya battle, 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 battle. Ya pedo mi we. E me na ke ti do. Akedo discharge we ya. Iye ki ya ila we. We marry your team. Without two ear, no hear wetin sup. As a friend, you cover up. You cover up. I know wetin e take me. For I watch during last week, only once now they do video, and if you want do video, na in the night. When people are complain, when they do video, people don dey sleep. Na in the night, you know where I dey dey shop. If I true for hospital, I'll go shop, go dey with the girl for shop. Eri ma ya run ne. Tin the gbeke do the girl, I do discharge the girl hospital. Or say wetin or say your old friend, bye. Ije ragbon. You couldn't go to the mother and see the mother. You have to hear. Hello? Hello? No, no, no. No wahala. Down. I do understand. Now, your friend by the mother, the king dey with you. The mother, you know, if you go console the mother, if you genuinely love your friend, do when agili we want swear easy. Or see when ije, o ma kana mi we hear ya console ije. We hear ya console ije. We believe you go oga we saloba ogi we mi sunda. E shadow here ya stick you we. E Sharon, e here you ask take you where? What kind of friend are you? Why do I post the video? Ngwa wisha ya le ba le potato porridge. Why do I post a potato porridge? If you guys were really close like this, we gele we me e Sharon. O si na mi we ni Sharon ya bu keke ni adi. O ma ti sike sike ni jeje. Ya console ye. Ko ye ye take it easy. Osun sun. Jun. But we ti gbene gbene. Gbene gun me phone si. Gbene gbene gun me WhatsApp. You are lying against this one. You are lying against this one. Wa lie against this one. Unyi me we ma. Unyi me we eko we ma easy. Eko we e ma. Unyi wo ma. Ukpono tayo veno. Ilago do ka veno je. Agi omo omo to boy ka veno ki. Emi no ki o gi ma bi edo ya fefe. Irana mai gogo. Irana mai gogo. Dira no ya ti ga ki. Ona rezima, ona rezima, ona rezima wokpa. Wo wa pa no we wo ma wa ne gi ma. We believe we do when you say adu aju we ya so social media. O we wa keke ti ma gi zuwa, ma mi vi no ma we te ma. Ma mi vi ne ma, ma we te ma. Iya ya no do gun no do ro bi easy. Ni we la jalo ti sorry. We ye mi ni ke ya de ye gbene gbene. Ya ye post post ya. No. But we ye gbene gbene. Ni zi ya pari agwa. Apart from the day no one picture wa we la jalo gbene ye we, you were your best friend. You share the same PIN number, the same code number. Since then, we ye tell me no you concern Sharon. Easy. We ye tell me no you concern Sharon, Sharon ya do ya post picture wa we Sharon. Instead, you are battling, circling people on your posts. Insulting people. A God found me na kie na rie weji, una rie gbenyu were. You also encourage those children. Otiyo ege okpame nege de ba ne support. You become the mouthpiece of the family. Gbe ki we kele we won si we sayo. E won se we da we no pari awa. Emi na ya wu yobo ne, ne do ya wu yobo ne. You are against it. If you were not against it, why didn't you post the GoFundMe on your page? Ya go se we re Festina Peter. All that the other way video. Ya Cameroon ya la hona support Sharon. But your own case, it become the opposite side. A man not cause anywhere. I don't really know what is your own gain in this whole issue. The interest you have in this whole issue, I don't know. My sister, the truth still remain the same. Back off. Oyini, oge gbeno. Egbe gare ban, iya iya no no soon da Sharon. Iye, eya iya no, ewe. Have it in mind. So the mother have every right to always stand and defend and protect his property. Even at death, Sharon still remains Madam 50 Cent property. If you don't know, make you know now. Okono ga gboluko pa kan okay. O kan mi eri egie. Evi evi no evi evi no bio ina. Egbe no bio ina. Okono ga gboluko na pa okay. Oge Sharon. O kan mi present na egbe. If you don't know, you should know. Because there will be a time if some of the family will come. Hello? Wa talk by you. Wa talk by you. Oh, yes, a real life video. Hello, speaker. Only na live video, real live video. All right now. Yeah, yeah. So, no matter what, Egbe Sharon, Egbe ni ye bi Sharon na. Iya re be de ne wi anya sun awo yin, anya sun abere Sharon. One, every belongings that belongs to Sharon, the estimate will be taken. The account number is pinned down here. Charles O. Edwin Wato. The account number wa pin here. 18 62 67 18 43. Access Bank, Joy Idada Akinuri. That is the account name and the account number and the bank name. Access Bank. You understand? So, iya hian we anything no concern Sharon, I can't say anything. Even Sharon me. No, okay. A mono me. Iya agbe no you talk. If you don't know, you should know now. So anything no concerning Sharon or custody well, you have to bring them out. If you don't know, I'm not against you. You are my sister. I will tell you the truth. Osalobo negi ma no ri ebo. Negi ma yo ma via si ye. No nga long ma hian ri. If no concern Sharon when go custody well, with peace of mind, without no force, you present it out to the mother so that then we know. You yourself can also be a witness. We are giving a Sharon well, you go on that account o, give a password or girl. You understand? Okpame are supposed to be in charge. Oga can't password or any a Facebook or Okpame can also do video. Did Okpame get responsible? Don't we are not getting responsible no. I can't a Facebook page or Sharon. Okpame supposed to be in charge. Your here here's carry a platform in it. Hello? Agree to a live video. Shawase, Oroda o. Wow. Oroda o. I personally wa give to well. If they give them money, come wa wa una. Igbina no wa gbina na. The voice, no wa voice acting na for the voiceless. Oh. Wa mi o de kun. Wa hia na gbe, wa hia na mu we ken Jesu no gie. Yourself. Ume, emi ni wa, o, do wa. Ya se wa mo gbe ya gbe ma to ti ta do. Ya se wa mo gbe ya gbe ma to mo nu ni. Ah! Oh, wa we se baba, wa we se, wa we se, ume wa we se baba, we se, se do ba fi an we. Emi la lo da we go, yo se do ba mi o bo ya, mi ege ya we go ni Jesu. Ọmọ ló máa jẹ, they will come your way in time of your help, in time of your need. Amen. Everybody get Canada, what do not get Canada? Because again, I think we will just separate the Canada. Huh? Oko, oko, gbere mo le le Sharon mo le. Ó yà bí ọkọ ẹ̀. Ó fi lè wà ní Sharon. Ó kì í wà ló bí yé Sharon with the money. Bí a gbé máa ma ní yé Sharon, bí a ló wà wá. Huh? Bí a ló wà wá. Bí a kò wọ́n ká bí ọkọ ẹ̀. Ó wí náà bí ọmọ ẹ̀ náà jẹ́ ẹ̀ náà kẹ̀wé màmúná. Ọlọ́wọ́ ti bá wọn kẹ̀ sí mi láti iná bẹ́ẹ̀ sùn dàmẹ́. 20 years ago, but for me, ẹni ọmọ bẹ́ẹ̀ kì í gbọ́ kì í kì í náà di pọ̀pọ̀ sí di èmi yìí à. Ọmọ yẹn dé social media rẹ̀ gẹ́ni. Wọ́n kà ìbí ẹgbẹ̀ mú à, bíbẹ́ ìrẹ̀ situation bí ẹ̀ka náà, ìbí ẹgbẹ̀ mú à. Bẹ́ẹ̀ ni kábíyà náà láti bá pánápá. Bẹ́ẹ̀ ni wọ́n kàn ní gbọ́ mi ó ti ọ̀ ẹ̀ bọ́ gá àgọ́gọ́. My brother, ìbí ẹ, because ọ̀sùn ló dà mẹ́. Ọmọ wa kete easy na. Omelo kigiri tali. Omelo kigiri tali. Emi kini kana ya no way. Wetin concern you? Ome easy na lo kigiri tali. Ene process o wa me lo. Pray to God. Why did you take that church to the mother? Ọmọ the kegba ba my brother. Ene the time o wa me lo. Because I am a victim. I was once a victim 20 years ago. Easy wa me lo kigiri tali. Ene bata. My brother Wesley, no wahala. Yeah, now we need Sharon. Ah, la me. Ọmọ mi ni egi kue. No ma jela jene ka me sure. Exactly. Emi e ka yawe, ayawe big man. Emi e yawe big man. We dey we ko. Ale mu gbere, ni ko me mu gbere. Huh? If you don't want my no me ti de. Emi e yawe big man, my brother. Emi e yawe big man. Wesley, ma. Thank you. A party. The man who papa your my late husband today. Ọmọdé wọn papa ẹni tí a give me message. So when I see something like this, ọkọ mi ni ọkọ mi ni ya ni ya ni ya ọkọ mi ni, ah, Jesus. Remember, I'm going to surprise you. I'm going to surprise you big time. I'm going to surprise you. Wesley, ma. Thank you very much, ma. Listen, what I say? All right. Listen. Yeah. So as I was saying, ahia we ni negbe Sharon. Ke wan ko wan no give me anything no concern Sharon no daji mo bo. No we mu da go pari akwa ne yan o yan ya ki wi. Tom yo egbe. Tom yo egbe. A Facebook you know a YouTube channel no a. I can remember last, it was not how many weeks ago, abi no months ago ne. Somebody came out and said, you know, they in charge of YouTube channel, okay, Junior Pope. He came out and anybody that wants to take over with the family, okay, should call him so that he can submit everything to them. Eri me degi no ma no me feeling no gele we won ya behave. If you sincerely love Sharon, whatever that concerns Sharon, you should submit to the family. You should submit it to the family. Don't say, ah, na my friend, make I dey tell of this one. No. No. You understand? If they want to do anything now, that's in Facebook page. They can go there and do brokers. With that in Facebook page, if to say him brother was a responsible boy, if he's a responsible boy, he's supposed to handle that Facebook page. He can be doing brokers from that Facebook page. He can be giving out updates from that Facebook page. Every update that goes, that have to be said about Sharon, should be given out from that Facebook page. Even you wey be the friend, Sharon, Easy. If you be really genuine friend, you stand well. Anybody dey call Mama Sharon, na you go dey pick the call. Mama Sharon no need to come dey call presenter, dey talk to presenter. You can sit down for Mama Sharon house alongside with Mama Sharon, use Sharon page to bring out any news that each and every one of you want to broadcast to the world. E go serve as a very legit and legit information. E go create income to Sharon's account through that Facebook monetized page. If you don't know, Sharon page is a registered page. It's a verified page from Meta Business. We understand it now. Ekene na gele we won say, ekene, a genuine friend geleje. These things are what you should sit down together and plan with the family. During this process of planning these burial things, Sharon page can still be making money than being closed down for there. Can still be fetching that money. Amicably, the Edos will be happy. Anything that nobody buy is still something. And by the time the children grow up, they can pick up from the page. Iye Sharon can also be using that page. Ah, we mo, ah, good moku. It's a content that she can be creating with those children, putting it on their mother's page. And Edos all over the world will be happy to see those children display on that page. They will be love to share those videos. They will love to comment. Those children can also make money from there. You just sit down on top of everything. Like say na you get heaven and earth. Oha ge agun aragun ya gbene gbene ye wo. Aragun ya gbene gbene ye wo. You no dey hold this one. You no dey submit it in a peaceful way. We agbagui. Na do ya go na media. Okay, no keke no. You are a wise woman. Do these things amicably. Tomorrow you can still go there, teach them. Iye ge na ya we, who want name na, who press name na, who my ye. That's what makes you a friend. Sharon will forever be grateful and be happy with you in heaven. Oh, when they see you, they do happen. They teach you more than all these things. You go dey get job where they. Anyway, I think one time I also call you. Uswa mo. I don't paro no here ti gbe. Na run my day. You understand? I don't paro no here ti gbe, my dear. And one tatama we. Sit down and think about what I'm saying. Ogezo, use a brain. Gidi go, gidi go, gidi go, easy. This one easy. This one easy. This one easy. Everywhere easy, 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 easy. Sister, take it easy if you be easy. Easy, you don't want to take it easy. Do my drink. Wanyo. No be lie na. You don't understand? No be lie. This way you see so many truth o. But now we now. For example, now say this video really dey Mama Sharon house. You carry phone come out, go to Sharon page. You on broadcast. My people, these are our late sister's children. You know, please, you supposed to support our sister on how to give her a befitting burial. My guy, my guy, eh? That broadcast, eh? If that broadcast lasts 30 minutes, eh? See, the star wey you go collect. The star na agbeleye a live video ni. Just sit down for easy house, for Sharon house like this, with him mama for sit down for chair. You hold one of the pikin for hand, him mama hold one for hand. You dey talk. My sister, the kind star wey dem go wear you, eh? The kind star, love and like, star wey dem go tear for that broadcast. You yourself, you go hey, you go hey. Inike star na agbele nu. You go hey. No be say every time goes gbas, goes gbas. All presenter man go dey shut down. All presenter, they go shut up their mouth. Nobody go talk about Sharon again. The prayer wey they go pray for you, as a nirunugbe, as a nirunugbe, easy, God go bless you. Oh, easy, God go bless you. Oh, easy, God go bless you. Oh, easy, God go bless you. Na so people go dey pray for you. Even why how common sense e no come. If you no know something, call person wey know am. I agree yo. I no get time for all those I do I record am yeke kwa kwa kwa. I no get that time. If you need my assistant, ah bro, see, see, see. Okay, I'll fit do this thing for you. I'll do one. Normal. If anyone will tell you be, I'll tell you be straight. I dey pay house rent, man. I dey pay light bill. Now the one will tell you be, I go tell you be. Now the one I do for you for free of charge. Even the way I do, I went. Somebody call me one day, say, "How much I want?" I say, "Wetin be your problem? Wetin be the problem with you?" He talk now, I just run out for him. I said, "Nothing." He say, "How much I want get?" I say, "No, no, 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 bro, no, no, no." He said, "No, you know wetin? Guy, give me your account. I want bless you." That thing me, he go my, he go ni ya bless me ni. Me ti with my. He go ni ye ni me. We take the drink beer. You be correct guy. If to say I want to tell him, I no go tell him 500,000, but he go ni ye ni me shock me. Things dey happen like that. Even na we na any presenter will come out now, easy. This one will come out, easy. Tomorrow that one say, "God bless easy." Tomorrow that one they go waiting. You catch a man, no, stay away from all this nyama, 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 nyama. You be young girl. Make you look for better man, marry you, put the house, born your own pikin. You understand? Dey young, dey fresh. Go out there, also look for how to get a good man that will cherish you. Than all these gbas gbos, gbas gbos, they dey look you like bad person. They go dey look you like bad person. And when they support you, but they're not telling you the truth. You understand? They're not telling you the truth, my dear. Please do the needful. It's very important. Because what's in that? I hear what you mean. Family ni ti ya se yo. Anybody no give the Sharon jide. No give one you no mo sa, no ma no asa. No we hunda go wune ni e ri go ge ni e da ni e do na ji. All those things they go lake us put. Oh yeah, have you boy won do see. So my sister, do the needful, very important. You stop all this gbas gbos, gbas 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 gbos gbas. You don't go return pikin now. They no come talk about. Let them have when we return them. Me, I never talk about the adults. The man where adult omo, adult omo. I only tell you, I only do the video and say, "Guy, return the baby to the mother. Let them grow together as two sisters." Even though you adult pikin, you know adult pikin. I don't know. Akoko momo, akoko biroba. Amu where you are, where you momo you are. You understand? So that's why I don't know anything about adoption. Who are adult, who are 50-50 right to, who are 100 right to, I don't know. All I know where as is Benin sister. When we were Jenny, who were Tikba, who are Sharon, if you guys are in good term, who we move here, Mimi, who we move here, we are 2 days away. We are 2 days away. It happens like that. That is unity, love. The love will be together. You understand? Okay, I don't understand. If I take life in a, when nyanga, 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 we go see we no bari, we ye miss, we ye miss Sharon, Sharon ma wune. Sharon ma bani, then we stress egbe yina, then we senior yina. Then we drag yina, wetin dey drag? Wetin dey drag? Then we drag yi. No be omo pasi omo aine. We are you, we are you, we are. We can na now. You live freely, live happy life. I don't know now. I don't understand now. You know what I mean? Say. Yi. Ale wa be mi wo mo. Ko ma get stress no mo na gba o. Ken we ate yo, we ate yo. We ate we asalo ke, we ate we quick na quick, quick, quick. Me we short, short, sharp, sharp, up, sharp, sharp. We ate ya we sharp, sharp. Unless you go this way na you, mommy go mo ya get stress no. Ke we iyo mo na ru ka ga go ni, mommy ma yiri. We to ni si mi anya. Sharp, sharp. We ko do ni. You understand? What's on over there to you? A big stress. You understand, my sister? Brain, brain. I use the brain. You understand? I agree you. Because we easy or tell my yakis. E Sharon or Timano. Okpame or Timano. Iye Sharon, easy mano. Easy, easy mano. You understand? We all are Benins. Oviedo. One family. Why go ya kori egbima? Oh, no, no. It's our own daughter. Let's put our heads together on how to handle this issue amicably. Bury our sisters in peace. Till now, that's the truth. Let's do things the right way. Grigo, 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 grigo. E no go, me no go serve. No matter the information you guys have against the woman, it will not sell. Everything. If you don't, they love the woman. That's the truth. Everybody's support of the woman because why? Oh, yeah, that who. Nobody know. Many people know the pains that that woman is passing through right now. So no matter the evil the woman has done for the past, it's for the past. Let's face the present and the future. All these things wey they tell you now, pick the sense inside and you make use of it. Easy. It go help you. No be joke o. And reality. No ragbon we, no, no, no ragbon we, mami masi omo na. No de yin ri o. Sharon ye kini bi ye ni a. Sharon ye kini bi ye ni a. What are we saying? Agbomo yo my thing. No gbomo agun na gbera wo. Uwu na agboya ye wu. Ose na ta uwu ya atosa. Uwu na agboya ya atosa. Na debt wey we all hold, we will pay one day. Te Sharon man. You na tumu na we gegero. Arezi go na ya mu arewa. To man. Easy, we show we akpara arezi go we. Go and check your character. You see, the whole world is turning up against Sharon. They are coming up now for Sharon. Use this Sharon matter. Tell it straight your step. All of una wey be entertainer. Use this Sharon matter. Tell it correct your step in all that you are doing on daily basis, both on social media, in your movie, in your singing, in anything you do. Use this Sharon story now. Take correct yourself. Don't just mock on the saga or listen to the whatever is going on. They use and they correct yourself. Because Sharon na better person. Na him make am we say today everybody stand for Sharon. Especially person like me. Come go stand for Sharon. You supposed to know say that girl carry grace. Wey dem kill am put so. So when I dey correct una way so that tomorrow when you are no longer alive, you will see people that will stand for you, that will fight on your behalf. Ono ya on see. Ose no ti gbina no wi yeki. Oni ose ni yeki. Ose ni yeki. Agwolo na ose. Ose no doubt. My beautiful sister Izzy, you were just ose no doubt. Maga ose ni yeki. Because igbina no igbina na, igbina ose. You understand? So please, it's never too late. Restrict your step. As a sister, as a nature in a way. We saga, we saga, we. I know the saga, you dey tell you the truth. If you call am saga, because you know say me, I dey do saga. So any truth wey I dey tell you, you go take am say na saga dey do, no be saga. Na reality, na correction. Really, you are going. You understand? So go and correct your way. Go and change your way. Na your way go make people look you well. Na Sharon way, na im make people look am well. Na im make people stand for am today. Abeg, for those of una wey dey watch me, una go see this account wey dey here so. Na account to support Sharon, for we to take Sharon back home to Nigeria. Please, make una put money for this account. I use God beg una. And if you put anything for the account, send me the receipt, make I forward and go give them. Just like that. No be my account, na my mama account, na im dey there so. Sharon mama account. You understand? Mama no too balance. To say e balance, if I no bring account come out, mo call dey put money. So wala wo wo. Awe da me ke ba mi je be no ka go even no ma ba. You understand? Alaho. You know, I am one real wa. I am wa. You know. Mama una he na oyo huku we we bu. You understand? Me, I know say that one na number one thing. Wey be say Izzy dey vex, who say dem wan carry am go Nigeria, go bury for Nigeria. Izzy, do what we had the ticket lile. Ma had the ticket in one. You understand? Me, you know what? We'll buy ticket for you. If that don reach, call me, private me, chat me. We'll buy ticket for you. Make you go follow and go house. Say from one woman say you saga Sharon and her mom. You saga Sharon and her mom. You no come out come say sorry. But now you talk about Sharon. No, no, no. Hello. Good afternoon. Baba Wade is my bros. I greet you. Watched your video this morning and this evening. That video wey you do in the morning, as I dey drive, everything wey you dey talk, e dey enter my brain. Okay. But if you dey do saga, I no know say you dey sabi talk like this. I don't know, bros. It makes sense for that video. May God bless you. Amen. Eh? Thank you very much. Abeg, if she dey beg say dem wan carry Sharon go house, na im dey make am vex. If you fit private chat am say if you no get money to buy ticket, bros, write my number down, I go buy am ticket. Make you no vex, make e go follow Mama Sharon take care of that pikin. Okay. No wahala. Eh? No wahala. Tell am like if you fit private chat am, if na that one dey make am dey vex say ah, she wan take the one here, she never prepare to go Africa. Ah, for Europe to Naija ticket no too cost, na e no pass on $1,000 to $2,000. Yeah. Eh? Tell am say I go volunteer myself buy am ticket. Okay. Maybe e dey make you for join the mama, the friend mama take care of the children. Okay. The woman need her too for a love. Okay. No be to take the pikin from her, just to support her, make the dad take care of the pikin. Maybe the day when the woman no get chance or e wan travel, you see say okay, he leave these children for easy hand. Like that, make dem come together to take care of the children. Eh, bro? No wahala. I will talk to her. I will talk to her. No wahala. Thank you very much. I appreciate it. Okay. Yeah, una no dey beat her again. Una no dey vex for her. Maybe she just still dey in bad frame of mind. Yeah. Maybe she no get adviser who go advise her to buy wetin she suppose to do well. But saga her, make dem stop saga her. No, no, no saga her. No saga her. Okay, bro. Yeah, thank you very much. I appreciate it. All right, thank you. Yeah. Thank you. Yeah. You see, I no be wetin I tell you just now. I say, if na for the ticket, we will buy the ticket for you. Easy. You see, a person call now. I no dey saga you. I no dey saga you. You understand? So, if the way I take talk to you, e vex you, Izzy or Moru, you no vex. Okay? No vex. Calm down. Be calming down. You understand? Your name na Izzy. Take everything easy. Okay? The most important thing na make we make sure say we bury your friend amicably. You understand me now? No vex. So anything we no see, call me, make we talk amicably, make we see how we fit settle this issue amicably. You taking charge to the mother, no be with quarrel. We no want time quarrel because tomorrow na still your friend daughter. You can still go there. Ah, Mimi, how you dey? How you dey? You can still assist the mother. The mother still dey see you as a representative of Sharon. You understand? As a representative of Sharon, na that position you suppose to dey for Sharon life. You understand? As Sharon no dey so, you suppose to dey react, dey act like Sharon. You understand? E get one of my in-law wey train me. When he die, everything about him responsibility na me carry as I dey so. Two of his children now for school, na me dey pay their school fees. School go start next week now, on Monday. School go start on Monday now. I don already arrange their school fees for ground. Both for books and everything. You dey feel me so? I no dey let that my sister dey feel bad. Dey remember that him husband. I make sure say I open shop for her, open business for her. You understand? The same thing you go dey do now in the life of Izzy children and the mother. The way you go dey do follow the mother now, e no go make the mother feel bad. And the position you suppose to dey, wey go dey make us dey get joy. You fit just dey the house, use Sharon Facebook page. You go live for there. You go bring the memory back to we the Edos. You understand? The page go dey active. You go dey see the children there. They go dey play. They go dey discuss. You go dey teach them things like as the mother dey do. These are the things wey you suppose to dey do. No be with quarrel. Ogezo. Because I wanna army ya, I fit say yo. You understand? Ude na la ya, ane yo. So please, use brain. Everything for this life na sense dem dey use. No be with quarrel, no vex. And the major thing be that one. What sorry, why I must talk. So my people, I greet you all with better style. I must leave you guys now, and I will see me. I walk and go with another phone. Oh, I must talk right here. For my guy, my G, wey say wan do luxury marriage. Wahala. Wahala, wahala, wahala. They no give. Yeah, but if I use your mouth, laugh go dey. I go just dey laugh. When I see, iwa ge we na o kan. Umu ne me nwe. I only ya ge we. Wa we marriage. So we gbe ni ya. Wa we. You say no get funny sha. Ugele me nwe ku ko wa de de me nwe at all. Na na really so no get sense. Ugi gbe na gbiri ne. Eban we ado comot one we do our vat in marriage we. My marriage is at the corner. My marriage is at the corner. Come one, come all. Before you select the people that are coming. Now it's not come and call all. Hey, we, my friend. You are very funny guy. I swear to God. A marriage you go any short. A no no comedy we ya. I ya a comedy. Who wa hamu we comedy show? Because only marriage. That's Alibaba marriage. You understand me now? I understand the situation whereby you don't want to lose the money you already deposited before. Now, we now still found out that I also heard that you've changed your MC. Hey God. From MC Obas, King Obas, now to MC Olakoko. My guy, wa mo Olakoko dey party where ka ball is on boom. Olakoko gbize gbole tele, ogbole tegbe. Eyi zero bago ma kwiziku. Obito Commando. Okay. He say, Frank, I don't want to see it. Oh my man, it's here. Down your way. I sorry. I surrender. K Kogi, I surrender. See my hand for up. No sue me for spirit world. Ah, wo, wo. Because to fight in the spirit world, don't worry. Sue me in the spirit world. I go take spirit lawyer to fight the spirit world. All right, my people, I greet you all. We better start out. Please, guys, always support our sister. Now, see the account for the la wala oh. Just buy new one. Our support account in Ola. I beg you all in the name of the Lord, please, let's support our beautiful sister. That's the account number there. I go knock. I go there. I the one that name go there. Wala how I support Iye Sharon. So don't the bawa. I mean 1 million, I mean 2 million, I mean 3 million is something. Please, guys, you guys should please find a way to support. I greet you all with better style. Oh, I must talk right there. Get what I'm saying, no? Let me leave you guys now. Bye bye for now.